Docteur Abubakar Kociniya. To, hala no ka sohõ iri dottija kaŋ ti Cheikh Ibrahim Shaibu, hunkuna cine no nga mo a naaru. To, da borey kaŋ yaŋ dake i ga kulu, Irkoy m'i yaafa, m'i suuji. Inshallahu, sohõ kay iri ga to bora kaŋ ga yaw ifo, nga no ga ti Cheikh Abdullahi. Iri ga iri alfagey kulu kaŋ yaŋ i hadar ne, iri gonda Cheikh Rida ibn Cheikh Ibrahim Tonko Sari. Iri day no ga margandi ne, iri g'i fondo kayandi nga jama kulu, da borey kulu kaŋ yaŋ iri du maayey, da borey kaŋ iri mana du maayey. Manga microphone. Kande ne. Inshallah. To, sohõ day, iri ga no iri fu, bora kaŋ ga borey fo, nga no ga ci Cheikh Abdullahi Yantala, a ga borey fo, waato din ga, iri ga no Cheikh Usman Garba, a ga daŋ adduwa. Iri ma care sallama, inshallah. الحمد لله رب العالمين.